Duh, Déwa Ratu. Uling jaman gejot, yang dadi pragina, kangge kaya mangkin kuwi, yang aturang ayah mriki, Ratu. Yang nengok bilang-bilang, suwung mriki, Ratu. Mriki wénten paling asri pisan, Ratu, yang manakitnya, wau yang mriki lan wénten sira. Ini kenapa wénten nak nonton kali jebos. Nitane wénten nak nonton yang mana ya? Jadi lemah yang kata orang kaya ini. Tapi mana dia tabuk? Nah, baru pertama mung yuk teh. Niki penabuh tiang rumah kumpok tiang. Uling kali SD. Oh, nggak bisa itu. Kuning. Masa? Seger. Seger kuning. Ah, main-main. Pasti pun melakukan. Pasti pun anak jadi. Berarti mémék bola cucu. Ratu, sangkal ampun niki napi malih ring Gianyar niki penabuh niki, ya, cocok pisan nabuh kompak, penabuh kenceng-kenceng, bagus-bagus, tuh. Nggih, Ratu, niki kendang, nggih, kendang niki, kalau ulang kendang. Nggih, Ratu, iya, Ratu. Nggih, sampun niki, ya, Ratu, penonton niki, penonton niki, nonton. Niki khusus niki. Coba, baik. Ada dia paling berada dia. Né cara siap wéla, né cara siap ketek. Wih, calon pragina samian iki. Iki ngeredah, Bu. Iki ati ngomong beli iki. Inas beli jua sepanjang sabah. Yén sabah pasti né beden mriki ke pelinggih, Bu. Lanang-lanang samian, engko lanang-lanang demit pasang. Jong pelinggih. Kan harus ledek. Mriki yang nampak kan kenapa ya? Mriki ya? Woi, oh. Aduh, wau tiang laut niki panyampun luar biasa. Durung utek jadi negak sampun di kena wedang. Yang wau sareng kalih pergi rauh buang nari kena wedang. Kena jago pupus. Musik selo. Aduh, ampun uning itu pergi no bokong-bokong. Iki bapaknya kan sengel kan gitu. Nih, aduh, ampunan terus ini, Pak, ngantuk ini, Pak. Pasti gini kena bapak niki. Ternyata nu udah hidup nih. Ada, mangkin titiang polih ngaturang ayah Ibu, dilatih dadangan titiang sareng sami, minasang beli jebos mangkin sabak, balibur tidak terjadi dia sampai jam 5 pagi. Kenapa? Hei. Nah, kan, yang ujian ini, Pak, menakut ini sangko. Adi ya, padahal penabuh yang Bang Jakarta bagus-bagus tuh. Adi Pak paling bagus itu kok dia adi. Satu. Ini makanya coba makanya aja, Pak. Ais. Adi gitu aja, jaring bungkus. Lamun kira biar padahal pun damang kan pun lingsir. Ampura, Pak, pun lingsir tapi kali tahun. Depotnya rasanya wau 17 tahun, Pak. Ai, main, main. Sebenarnya, Pak. Lihat kenal biasa kan itu. Aduh. Padahal yang ini nak, yang dibuat tua, Pak. Karena pokoknya, pokoknya bagus, jadi yang tajam ini, Bos. Kan, tapi ini tuh, saat itu cuma. Yang nyesel, Pak, demen yang aturang ayah baik. Soalnya dia udah diri dia sakit-sakitan. Ayo dibelinggih, nonton. Yang menanti yang penyampur luar biasa. Sebab dia nabi. Terlambat yang aturang ayah baik, terlambat kenapa? Terlambat ketemu ya, Pak. Sekene. Coba. Yang mabajak Pak, matuna ketemu ya Pak, bisa jodoh ya Pak. Adi yang masuk gitu kan nyaman dia. Ya, apa dulu berdua, kalau ayo dia, kita panggil dia. Oh, waduh, sudah. Anggap yang mabajak. Anggap yang Pak matuna, ada aja Pak matuna. Ada. Tadi yang mana Pak? Tadi mana kok? Sing demit dong. Tadi itu dah. Ida pang merayu-rayuan punya beliau kan pasal beli. Beli dia kata aja. Beli. Tadi yang mana kok? Napi perbedaan gedong bioskop? Napi perbedaan gedong bioskop ajak tiang? Napi? Adi bengong dia. Apa perbedaan gedong bioskop ajak tiang? Kan bisa. Adi lengah dia. Kan apa? Kalau gedong bioskop tempat tayangan film. Kalau tiang tayang beli. Woi. Nyatane beli. Kejebak. Tapi perbedaan buang ajak beli. Jawab. Napi perbedaan buang ajak beli? Saya bisa. Ini siapa yang tadi lakukan? Apa? Oh. Hah? Apa? Wih, apa? Ampura. Kan unik, kan unik. Kan unik, beli. Kalau buang masuk di kantong beli. Kalau beli masuk di atas. Biasa deh. Cakep deh, pokoknya pasangnya bulat. Aduh, bodoh. Ya, kurang ajar mriki. Iya. Kan penting, yang ada orang mriki, Ratu. Ya, sapuniki kawentenane. Ayo, ben nak nonton mriki. Niki raris titiang manah titiang. Wénten raris titiang pinaka panyeroan, boya wénten sios. Wénten raris iriki ring Bintang. Wénten. Dados pangayah ngiring raris kadi sapamagang Ida Diah Kamalawati. Wénten titiang niki wantah kanitah antuk Ida Déwi Danu, raris alas jati mriki. Mangda wénten kang anti manusa sakasih alas mriki. Mangda tetep toya lancar medal, mangda kantos nyak toya. Yén niki né alas jati niki wénten jatma sakasih kantos punya-punyanan lambang. Nyak raris toya, ampura titiang bumi Bali, polih toya. Nika pernah titiang polih toya. Yén niki Bagong Istri Diah Kamalawati. Yo, tengen niki ya. Rah, ampun ini sekarang ya. Jangan bukan ditahu gitu. Wis jeneng matani. Rai, nah. Rai, rai, rai. Ya. Jadi siapa nak belum? Mau dia tapi tadi itu ada 20.000 penontonnya ya. Sira niki, sira, sira. Sira niki, sira niki janten kula sing kena, niki ngaten no. Bagaimana niki ngaten dia kan takon. Dong Déwa Ratu, Diah Ambarawati nang jegég kena tawang. Bilang jegég, sampun dumun promosi. Padahal dumun nganggo ning toko. Sing tawang itu, sing tawang itu, jang uling kuni bukti tepesu masih ada. Kira tuh, jang uling kuni sampun ngojek nyantos, keluar toko dewa, durusang medal tuh. Oh, uling kuni ngidi tuh. Sampun. Nah, yen ketu ngoyong, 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 ngidi tuh warung. Laos becik kan, aduh. Lagu anu, medal ada sapunapi, mangga cantik, mangga halus satu. Inggih, durus-durus medal tuh. Durus, durus, Ratu. Udah, jangan. Tapi masalahnya. Bareng ulih cang, kori cang besebat kena cang. Ada sebab. Berpikir cang ngidang pesu uling gelung kori apa sing kita kena cang. Tes. Ukuran gelung kori sampun muni gepas. Hah? Cokor Déwa pas gedé. Eh, gedé cang abu-abu ini. Berarti yo, jadi kita cang ini. Apa? Ajung cang bening. Ajung. Nak ledakan ini pemedek ada nang duang tali, yo. Pilih lantasan ngalih ri Sri Sri. Oh, cantik, cantik. Mirip main yang ngalih saya potong lelo ke cara cang. Wih. Sepakosa. Maksudnya? Pas ke GR. Ken, ken, ken. Iya, orang ini gimana salah? Kéweh yang saya ini di bumi pedulu. Kéweh. Sik, sik, boleh, boleh. Nah, dija niki dah. Iki tak boleh ngerasain. Dija niki dah. Joh apa nih? Dija toh. Di swarga. Di swarga? Iya. Kayaknya cara di swarga. Di swarga melainkan widyadari. Widyadarinya toh? Widyadari Ken. Ken. Ken Sulasi. Oh. Iya, kayaknya cara di swarga ada macam dari Ken Sulasi. Widyadari Ken Sulasi. Hah? Dedari. Dedarinya. Dedari. Dedarinya. Ken. Ken apa? Ken bagian. Ada lembut. Niki orang dedari. Menek malu penabuh kerjaan. Yang sibuk di urusan dukun dan jadi jadi cakor ini. Nabi. Sing jang lah bagian, sing jang yakin bagian udah ini repot sana. Cocok. Dia sing lah bagian. Nggih. Dunia kalau main atur kaya, nonang ditulis di doran hati ini. Kenapa? Nah, nyidang, tapi adéng-adéng pinjam di pamit itu banyak berpikir, nyidang jangan unak apa sing gitu kata. Wau ampun matur ke panitia. Apa? Wau titiang berpikir keras. Ada ngelanang berpikir keras. Pas Cokor Déwa pun nuling mriko. Kéké. Wih, berpikir. Adi sing bagi solusi yang mana doné? Kenapa ya ampun doné kalah. Misi kéné, misi berpikir, misi mengisiang. Mana jalan berpikir, paling Cokor Déwa kan gedén. Kéké jalan. Jam gelundung kan rago. Tinggal bukan dulu kan. Hei! Hei! Mati, mati. Mati, mati. Nah, repot, enak di panggung gamelan mengenap. Protes ya. Ida nunas majeng ring Ratu Dedari sareng sami. Sané sampun rauh nonton wenginé mangkin, titiang nunas sampunang tegang. Santai manten titiang jelema niki nggih. Tiang harus matur. Cokor Déwa dong sampun. Aduh. Tukang, tukang niki. Kékén. Ya Allah, bingung. Ané ngranang bingung tukang rekamé. Ben apa tina, ben udah pakaian ya. Maksudnya kékén, no? Cokor Déwa goyang gitu. Ada? Berpikir keras. Apa pikiran lo? Ini ilmu apa beli mau taruh? Yén kéto modal tukang rekam, tukang rekam munafik adané. Betawa aja ya salah tuh nak wani ngajak apa dana, waduh, kota cangé pasti dot kecap tapi jujur. Yén cang lepon nang wani-wani kéné agak jijik bedé. Ih, sombong. Apa lanang yang jijik? Kadang-kadang titiangé dong. Ih, sumpah deh, kadang ada ya apa dana apa, waduh, kota cangé ya ada nang wani kéto dong. Abi. Kura-kura dari Cina. Beli ikan teri 1 kilo. Artinya? Pura-pura ia menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Masa? Tapi ya jangan tawangi. Ya selera jangan aneh. Saya bapak neng apa HP pasti ngerekam yang pak doa. Idola jangan kéné san berapa. Sing bocor jangan main ngatur kayak ngono-ngono ngatur nang dua kali undange. Ledang lantas sesuatu ini, ini jangan pecah jodoh. Keliling jangan jodoh sing ampura, Bri. Nyén ada, Bri. Eh, masaut jelema matakon, eh. Makin, makin dungut. Nak pari itu. Kemudian. Artinya pang nyak jarak dekat, pang lebih jelas, Cokor I Déwa. Uning, napi maksud Bapak nika? Apa maksudnya? Karena ngerupuk ampun kok. Hah? Meranggéna sampel loko-loko. Bawah kayaknya, Pak. Pandangan matané pertama begitu menggoda. Pang berat selera cangé kéné-kéné, Bu. Apa ngawéné cang buduh paling kén beli to? Di samping ganteng, meli ubi di sembarang. Hujan gerimis di ujung panah. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Eh, pang lebih berat dija lakon cang doh né. Oyong-oyong itu. Dah beli répot yang kol ya. Kemudian, mriko, kemudian. Yang nak nepokin uling potongan beliné beli asané begelem-gelem to beli. Tadi langkas nyangkol ukon jangan. Aman on payu cang seger teteh cang as pulang. Pakai kaki jauh, kaki jauh. Jauh, jauh itu. Eh, baru brengsek kucing ini. Tawangnya apa ada anak jerit-jerit ini? Miraku céléng alas kamu yang asli katanya. Dadi yang nawangnya ada ini beli. Ada jadwal itu, Cokor Déwa. Dong Ratu Déwa Ratu. Apa, apa? Isubané kita janak muani rai. Wih, udah deh, kita pun jelas kelihatan ganteng, bagus. Adi pun kulitnya rai. Semua Cokor Déwa. Eh, dekat pakai lampu oyong. Yén ditu di peteng makadén batu jodoh. Ida yang tertarik dadi, yén dadi ida yang tebelan kumis beli banget ini jangkau. Lebih tebal, lebih menarik. Iya, menarik. Penebal batu riti ke bangun lemah di tiga. Yén kumis tebal man ngosok pipi lemah kesunca. Iya. Iya, ada nih. Hah? Iya. Guys, banyak sekali. Cang nagih ngutah. Ada saya? Ngadeg bonkah. Cek perawadan, ya? Mako. Mako. Masa mako? Nah, biar dia beli kéngkén, jani kéné beli bedék, pengidih tiang kén beli. Nya jadane né, Dé. Yén né mendatang yén dot, kéncang tapi cang sing awang yo. Yén né awang cang kurangan nuju cang kudangan setimpal cang sing cang andeng yo. Men pamesra? Kampil wadén, kampil wadén. Nya ada né. Angoman. Awang, awang yang sila, sila ada né. Sarengé jebos ngrastiti semeton sareng sami, pang majodoh titiang sareng Nang Oman. Aksé pocol titiang mriki ngatur kaya pakan diongan kebajangan titiang. Mangkin siki kalupa apa dana adep mudah-mudah. Jani, jani kéné nah, beli nah. Kebetulan yang ngomong ya beli pokoknya juangnya. Yang ini dua ini. Ada juara ini. Yén lo nyila di penyeruan apa dana ngatur kaya diri sendiri. Orang beli dong. Banyak nyuang cang. Yén banyak ragane nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Mangkin titiang lepasan diri kan. Heeh. Nah, ini jelas. Ayu barang siapa sih pocol yang main ngatur kaya? Nang, anu, komprok. Adi Anoman. Nang Oman. Apa? Anu. Anu menurut Nang Oman. Dengan anu. Nah, ora ini bos ya, banyak nyuang cang. Di Nang Oman. Mana, Po? Ya, Nang Oman, nah, adanya belum mana kuning. Yang sing peduli jangan jadi nak kewa, tawangi apa buat potongan cara cang. Iya, potongan cara cang, pas memilih pancangannya aman, man. Sangkal cang sing peduli kadong ya sebelah kurang nah, kadong cang juangan ngon kedua cang sing kengket, yang penting barang cang laku. Oleh, oleh, gitu. Pemesanan begitu. Kayaknya jarang. Nang Oman. Yén tiang ngaukin beli buik. Yén beli ngaukin niki buik. Hei, ulang-ulang. Ulang-ulang. Mau ngilang nyebut. Ih, halo, apa niki? Halo, sederhana, Bli. Ten perlu kena rumah merdeka. Sing perlu. Ten perlu kena rumah mewah. Sing perlu. Cukup kena kamar dua kali dua. Tiga. Di tebo kena kandang. Lain. Tapi bajang kedengan gitu beli nenek. Sung ya berpaling muka sambil berpikir. Tapi pikiran. Adi dua céléng ini magending nah. Titiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus, ngajak menanggung. Marap mai beli, marap mai beli. Cingakin jeneng tiangé beli. Amat jejeh orangnya tuh. Bayuné Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Wah, kamu jangan Jaya Prana, kok. Iya, di kéné-kéné né kamu kena dadi layang sari. Layang sari apa? Neng malu, neng malu beli. Kéné yang rayu ragaan beli né. Jani yang dia tulung kedateng ja beli. Eh, sepan, sepan, Bu. Ya, tadi nak gedé cara tiang tegak gampang bangun segina. Aku masih bilang bangun di sini kan, bro? Iya, lah. Bau bae nak itu. Dia pedih lagi, silih cepok. Nah, nah, tuh, ini masalah kok gitu. Nah, nah, bro. Sabar, sabar. Dia nak suba mevaksin. Tolong jaga jebos ngana nyemak lung batung kebungut. Nah, ngedatin jebos, sekat-sekat bangun sini. Nah, ajak banyak yang ngedatin ya. Nah, sekat-sekat ya bangun sini, ngedatin bos. Sing kéngkén nyén kan tanggung jawab apa nih? Ada urus yang ini kéngkén nih. Nah, udah bangun dah. Nah, ini dia ngedatin. Nah, ini dia apa ya? Bagus, eh, sekat, sekat, sekat. Nah. Sekat. Ais. Oi, oi, aduh. Eh, eh, kau bisa kau, eh, bisa kau. Apa nak gulung, ah? Sing, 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 keras, pada ngedatin cara ngabut sing kutuk. Pak, eh, iya, ngedatin pang mesra. Nah, ini sekat-sekat ini. Eh, Ratunya cakal dungdung ini. Terus, terus geser-geser agaknya. Dia geser bukan buka aja agaknya. Nah, dia baru baik gitu. Ih, ih, oh. Mémék mabalih. Sing. Orang semémék, nah. Orang. Éngkérnya mamémé jakné. Yénya mamémé ngajakné, bén mani ke beliang motor mék. Nah, nah. Eh, orang ini papa ke jumah uliang mémé gitu. Ai masalah. Jadi satu caca uli. Padahal kena bani. Sedén panakné nengeng. Sembilan sedén. Iya, nah, saya ada bapaknya, nah, saya ada bapaknya. Ya, saya. Ini kenapa? Aduh, jadi bapak, bapak nih. Udah tumbén tiang buka ini. Eh, stop, stop, stop. Kurené mai. Aduh, jangan, boleh kurang. Nah, nah. Uyang yo nih, Yuang. Iya, dong, dong. Aja anak cantik. Kepedenan, Yan. Aduh, iya, apa deh? Bang, ini kurang tepuk, nah, nah. Masaut ya. Masaut kurené. Iya. Nah, amah begitu. Silang kita mamuan. Menék, menék, kamu kata tenjang lah. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Nyén, nyén, nyén nadané, nyén nadané. Hihi. Tamu nih. Kéngkén carané, jak pang ngidang komunikasi ngajak tamu, kéngkén carané. Kéngkén carané. Wah, ayo, ayo. Kéngkén carané. What's your name? Claudia. Apa orang? My name is Claudia. Apa artinya tuh? Claudia. Hah? Laura. What's your name? Apa artinya tuh? Siapa namamu? Oh, adané. Ayo, ayo. Baca, baca, baca. My name is Monkey. Apa artinya? Cantik. My name is Monkey. Yes. My name is beautiful. Yes, yes. Apa masalahnya dengan orang bangun sini? Tadi bener, nang itu udah lu tuh. Oh, bojong. No, no, monkey, gorila. Jadi, orang menék, kéngkén bener. You menék, cang bareng. Salah. Orang menék. Ah. You, bunga, bunga. Yes. Kamu lakon SO. Kan? Assalamualaikum. Eh? Yes, yes. Yes, ya, aku. Pidan-pidan kéné sing mapotong aja, ya. Kéné potong ini. Yes, yes. Ada tegak. Eh, eh, kejap, kejap. Udah, mana? Jadi aja. Aja, ngigel dari pertama. Kamu demen ngigel. Joget, joget, joget. Ayo, joget. Dance. Tiang sing ngidang ngladén, cek persis saroné puja. Nah, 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 jadi bangun, bangun. Bangun. Jang, jang, ya, gue siapa matan ibunya? Nah. Iya. Adi cara lelakon tinggal. Sekarang ngigel nih, nih. Isine goyang, isine goyang. Nah, nah, iya. Nih, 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 konen ada gamelan, pasti nak bongol nih. Seni, nak seni. Negak, negak. Bocor pengibingné sing nyak, sing ruang jogét. Nyak ada jogét di sampingnya, sing tetep ini gitu. Ada layangan apa? Ini, ini, ini pasti ruangnya. Mana, mana, mana? Liang saja kena jani. Medal kadi mangkin bawa tulit. Ané ngranang liang sing jadul. Bapak liang ada lantasan dini di alas jati. Ngemit lantasan saru beburon, saru apa dané. Nyaga ngemit sangananing daging alas. Pamekas iki ring alas jati ya, Ratu. Nyaga saja. Apa buin lantasan liang ngenah apa dané sesuunan Ida Déwi Danu. Déwi Danu. Dong Déwa Ratu. Palungguh Cokor I Déwa. Ledang Idané sing ada jalan yang ngejak. Apa ya tunas pasti kekeja. Sangkala yang sing pocong ini ngaturang ayah. Sayuwakti. Yén Ida ledang ring Palungguh Cokor I Déwa, icén raris Palungguh Cokor I Déwa. Ngemit nyaga daging alas jati puniki. Mangda terus kantos i manusa, musak sing kawéntenan alas. Bener. Yén jalan mara sing anggonang ngalibur kena, tapi tetep pasti déwék waspada. Pang sing kadi ada manusa main musak masih, ih, kadang masih waras. Titiang sampun sayaga. Durung. Babaosan. Dados sios kawéntenané. Sapasira menawi prapti. Yén tadi wangi antuk titiang. Menawi.